Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa kacivaka na noda daunivakatavulici ni Flying Fijians, John McKee, na yacadra na 23 na cauravou mera na matataki keda yani ena imatai ni qito kei na timi ni Australia ena sotasota levu ni Rugby World Cup e Japani ena Vakarauwai oqo. E sa na toka o Frank Lomani kei Ben Volavola, ka na veitokani toka yani o Kini Murimurivalu ena yatu e muri. Rau toka ena yatu e loma o Lepani Botia kei Waisea Nayacalevu, ka rau toka ena itutu ni wing o Radradra kei Josua Tuisova. Ena loma wale ga ni rua na yabaki ni nona qito ena London Irish, o Alivereti Veitokani e sa tekivu sauma lesu kina na veisusu vua na nona itubutubu marama kei rau na ganena. Veisiko nikua ki na koro nei Veitokani e Lomainasau, Tailevu, e dua na neitou dau tauri tukutuku, ka vakaraitaka kina na itubutubu turaga nei Veitokani o Jolame Turaganiqali, ni qo e dua na gauna cecere sara ena nona lewena na timi ni Viti na nodratou gone. Luluvu sara vakalevu o Turaganiqali ka kuri ni marau ni kena mai kacivaki ena itutu ni veisosomitaki ena sota kei na timi ni Australia o Veitokani ena mua ni macawa oqo. Vakaraitaka e dua vei rau na ganena ni ratou sa sega ni waraka wale tu ga me na vakaraitaki mai na nona qito o Veitokani. Veitokani e gonevuli oti mai na Ratu Kadavulevu School. Sa tekivu vakarautaka nikua na tabana ni curu vanua na e-passports. Na vola tara ni curu vanua vou oqo e vuqa sara na ivakatakilakila e toka kina ena kena vakarawarawataki na veitosoyaki vei keda na lewe ni vanua e Viti. Na vola tara ni curu vanua oqo e toka kina e dua na chip ka na ciqoma na itukutuku kece me baleta na itaukei ni vola tara oqo. Tiko na isau ni vola tara vou oqo ena 200 na dola mai na 72 na dola na kena isau taumada. Ki na qito, e tolu na cauravou ni Viti e sa kacivaki na yacadratou ena matatimi ni Wallabies ka me na sota kei na timi ni Viti ena Vakarauwai oqo. Kacivaki na yaca i Isi Naisarani, Marika Koroibete kei Samu Kerevi ena matatimi ni Wallabies. Rau na toka ena halfback o Christian Lealiifano kei Nick White, ka kacivaki na yaca i Kurtley Beale ena itutu ni fullback. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.